Sawadika. Hello and welcome. You're watching ASEAN Challenge, the show to give you the latest headlines, highlights, and hot topics happening around your ASEAN community in two languages, Thai and English. I'm Rosalyn Tepawan. และดิฉันนะคะสุประวีทองแดงค่ะวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะวันนี้เราสองคนก็จะมีเรื่องราวนะคะข่าวสารต่างๆมากมายมาฝากคุณผู้ชมกันแต่ในช่วงแรกค่ะ ASEAN Round Up นะคะจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ That's right. In our first section of ASEAN Around Us, let's take a look at one of the biggest projects happening around our ASEAN community that stemmed from China. China's Belt and Road Initiative is one of the biggest, most massive infrastructure investment programs in all of Asia that aims to connect various countries across the continent. Not just that, in Europe and Africa as well. But it's not just about commerce and business and the economy. It's also connecting cultures and relationships across those various barriers. So today we'll tell you about one relationship that stemmed from this big project that happened around a small island called Obi Island in north of Maluku in Indonesia. It's a love story that began as early as August 2015. It started off with a nickel iron project that was launched in this particular area that's very remote in Indonesia. It takes about 4 days actually to reach the island. So here what you have is a lot of workers coming from China, going to inspect a country rich in mineral resources, going to take a look at what's going on in what you call the China Metallurgical Group Corporation, where various employees undertook tasks of construction and surveillance of this particular project, hoping to mine and organize the rich resources of this area. Now, one particular employee happened upon the island. His name is Cheng Yue. He's an employee of the China 19th Metallurgical Corporation. He spent about 4 days, he explained, traveling by plane, by boat, in order to arrive at the island 3 years ago. He himself is a material handler, and his job is to actually check, accept goods arriving at the dock, organize personnel, and also transfer the materials to the construction site. So he's got a huge responsibility all around the island, which led him to make a big connection here. The island itself is not just about the business. They're trying to integrate the locals into the new culture as well. He said himself that when he first arrived, the island had no electricity, no fresh water, no hospitals either. There was no smooth method of communication. So he himself was just surprised by the fact that this island belonged to the 21st century. But as the time progressed, the years went by, and the changes continued after his arrival. While he wasn't very comfortable about the monotonous island life, he said, but one girl, Susan, had changed that. She made his life much more colorful, lively. He said it was because of this nickel iron project that brought the locals and the workers together. So not just the business itself, inspection, accepting the materials, delegating and distribution, but there was a lot of attention that the company paid to cultural exchange between both Indonesia and also China. So they also engaged both sides on major local festivals. The project department would send Cheng to join in local activities, and this gave him a lot of opportunities to join in, communicate with the villagers, and learn about the village and the local way of life. So after joining in these organized activities, they continued to learn more about each other. Right here you see he began to teach Indonesian, they taught Chinese. There's a lot going on that brought those two cultures together, and you could say bridged those language barriers and gaps. Susan herself was working for a local mining company at the time, and she became a teacher in the language schools that the project provided, and gradually they got close. They became familiar. Susan and Cheng soon became an item. They began to date, they began to learn more about each other's respective cultures, and ultimately burst those language barriers and cultural differences. While they existed, nothing was able to stop their romance. So with the development of this particular project,
it seems like more and more people came in, got to know each other, crossed the cultural gaps. Even ferry passenger services were provided. Houses began to get built, brick structures as well. Roads were begun. Also, streetlights were installed on the island, and pretty soon the entire island transformed. Susan herself had came out to say she was quite grateful about this opportunity and the changes. Before, island life was a different kind of lively, but now it's very lively because there's no longer poverty. There's no longer people without jobs, and there are no longer people without income. Living conditions have also improved very much. And so because of the implementation of this project from the China Belt and Road Initiative, 3,000 jobs had been created for the locals. More Indonesians are actually flocking to the island because of opportunities for work, choosing to settle down. Opportunities of more available and accessible technologies, materials, and equipments being applied to the local structure of the island as well. So pretty soon, everything was transformed within the span of 4 years. So many more villagers had come out to speak highly of the Chinese employees, saying that they're very hardworking, diligent. They also brought a lot of benefits to the local people as well. So you can imagine, during cultural activities like the Spring Festival, there was a lot of people joining in. And not just that, there's a lot of cultural exchange too. Shang brought Susan back to China for the Spring Festival that year. Later on, they traveled to Shanghai, Nanjing, Chengdu, and now in August, some good news. Their wedding ceremony is going to happen. So that will be one role model of how cross-cultural relationships can develop from such projects. ค่ะก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าโครงการเข็มขัดและถนนของจีนค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการลงทุนด้านของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ถือว่ามีเป้าหมายเพื่อที่จะเชื่อมโยงประเทศต่างๆในเอเชียยุโรปและแอฟริกาและในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะการริเริ่มดังกล่าวก็ถือว่าไม่เพียงพอแต่ก็ยังช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศที่เข้ามาร่วมในโครงการแต่ก็ยังทำให้เกิดเรื่องราวโรแมนติกอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งในเดือนสิงหาคมค่ะปี 2015 โครงการนิเกิลเลกค่ะเขาก็มีการเปิดตัวนะคะที่เกาะโอบิในเขตนอร์ทมอลากุของอินโดนีเซียค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีทรัพยากรแร่มากมายเลยทีเดียวนะคะโดยจะมี China Metallurgical Group Corporation หรือว่า MCC ค่ะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ที่สุดของจีนที่เป็นผู้ลงทุนนั่นเองนะคะเราต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเกาะแห่งนี้ค่ะไกลมากเลยทีเดียวนะคะโดยทางด้านของเฉิงยูค่ะแล้วก็เพื่อนๆของเขาอีก19คนเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกจ้างนะคะของ China Origin Corporation เขาใช้เวลาค่ะในการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะแล้วก็เรือเนี่ยคือ4วันเพื่อที่จะเดินทางมาที่เกาะนี้ใน3ปีที่แล้วนะคะในฐานะที่เป็นผู้จัดการแล้วงานของเขาเนี่ยก็คือการตรวจสอบแล้วก็รับสินค้าที่ท่าเรือเพื่อที่จัดส่งบุคลากรไปยังสถานที่ก่อสร้างนั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเฉิงเนี่ยเขาบอกว่าครั้งแรกที่มาถึงเกาะแห่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำจืดไม่มีทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ไม่มีวิธีการติดต่อสื่อสารก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นของศตวรรษที่21นั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ3ปีต่อมาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนเกาะแห่งนี้นั่นเองและหลังจากที่เฉิงนะคะเขาเดินทางมาถึงเกาะแห่งนี้เขาก็บอกอีกด้วยว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเลยแล้วก็ชีวิตที่เกาะนี้ก็คือมีแต่ความน่าเบื่อแต่หลังจากนั้นเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนั่นก็คือซูซานเป็นสาวชาวอินโดนีเซียที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยและก็ต้องบอกอีกด้วยนะคะว่าเมื่อบริษัทของเขาค่ะให้ความสำคัญกับการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่าง2ประเทศในทุกเทศกาลสำคัญนะคะในท้องถิ่นแผนกของโครงการเขาก็จะมีการจัดส่งเฉินค่ะไปร่วมกิจกรรมในท้องถิ่นแล้วก็ทำให้เขานั้นได้มีโอกาสมากขึ้นในการสื่อสารกับชาวบ้านและในขณะเดียวกันค่ะบริษัทก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสอนภาษาอินโดนีเซียแล้วก็ภาษาจีนอีกด้วยมาดูทางด้านของผู้หญิงคนนี้นะคะที่ทำให้หัวใจของเฉินนั้นมีสีสันมากขึ้นก็คือซูซานค่ะเขาเคยทำงานให้กับบริษัทเหมืองแร่ท้องถิ่นและในเวลานั้นนะคะซูซานก็เป็นครูในกิจกรรมการสอนภาษาเหล่านั้นก็เลยทำให้ทั้งสองคนนะคะได้คุ้นเคยกัน
แล้วทางด้านของเฉิงค่ะเขาก็มีการจดจำรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับซูซานแล้วเขาก็มีการเริ่มคบกันนั่นเองค่ะแต่เฉิงก็บอกว่าอุปสรรคของเขาเนี่ยก็คือภาษาและก็ความแตกต่างทางวัฒนธรรมไม่ได้ขวางกั้นการพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกเขาอีกด้วยนะคะด้านของซูซานก็เล่าอีกด้วยนะคะว่าก่อนโครงการนี้นะคะบ้านเกิดของเธอเนี่ยก็คือไม่มีชีวิตชีวาเลยคนที่นี่ทำงานไม่มีรายได้และพวกเขาก็อาศัยอยู่ในความแบบยากจนมากๆเลยนะคะแต่พอโรงงานตั้งขึ้นมาค่ะคนก็จะมีแหล่งรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ดีขึ้นมากด้วยในระหว่างการดำเนินงานของโครงการ MCC นะคะได้มีการจ้างพนักงานในท้องถิ่นค่ะเป็นครั้งแรกแล้วก็สร้างงานให้กับชาวบ้านนี่มากกว่าถึง 3,000 รายแล้วสายการผลิตค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการดำเนินงานคนในอินโดนีเซียจำนวนมากก็ถือว่าได้รับความสนใจนะคะในการทำงานแล้วก็เลือกที่จะปักหลักทำงานอีกด้วยพอมาดูทางด้านของเทคโนโลยีนะคะรวมไปถึงวัสดุใหม่ๆและอุปกรณ์ใหม่ๆก็ถูกนำมาใช้ค่ะในกระบวนการการก่อสร้างเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นผู้จัดการโครงการนะคะของซูชิบินค่ะเขาก็บอกว่ามีการนำเครื่องดักฝุ่นไฟฟ้าสถิตนะคะที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมากำจัดฝุ่นได้ถึง 99.9% เลยทีเดียวรวมไปถึงค่ะอัตราการรีไซเคิลของการใช้น้ำในภาคอุตสาหกรรมก็อยู่ที่ร้อยละ 97.25% นะคะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของโครงการที่ได้รับการประมวลผลจากส่วนกลางแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงในเรื่องของการปล่อยมลพิษแล้วก็บอกได้เลยว่าเป็น 0% นะคะสำหรับมลพิษทางอากาศใช่ค่ะโดยชาวบ้านจำนวนมากนะคะเขาก็มีการพูดถึงพนักงานจีนค่ะที่ได้เข้ามาทำงานเขาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องทำงานกันอย่างหนักแล้วก็ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ได้รับประโยชน์มากมายจากคนในท้องถิ่นอีกด้วยส่วนในช่วงของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้นะคะเฉิงเนี่ยเขาจะมีการนำซูซานค่ะกลับไปที่ประเทศจีนในวันตรุษจีนแล้วพวกเขาก็จะไปที่เซี่ยงไฮ้นานจิงแล้วก็เฉิงตูซึ่งซูซานบอกว่าเมืองของเธอนะคะหรือว่าประเทศอินโดนีเซียของเธอเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้อย่างประเทศจีนและหวังว่าชีวิตของผู้คนก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและทั้งคู่ค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าเขามีแพลนแล้วด้วยที่จะจัดพิธีแต่งงานในเดือนสิงหาคมปีนี้แล้วก็ยังทำให้ความสำคัญนะคะกับความสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมระหว่างจีนแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะโอ้ฟังแล้วเหมือนหนังโรแมนต์ภาพยนตร์เลยนะคะที่มีแฮปปี้เอนดิ้งแรกๆเกิดความไม่เข้าใจกันแต่ว่าสามารถผ่านพ้นปัญหาเรื่องการพูดคุยไม่เข้าใจคนละภาษาคนละวัฒนธรรมได้ลงตัวกลายเป็นแฮปปี้เอนดิ้งจริงๆใช่ค่ะแล้วก็ไม่น่าเชื่ออีกนะคะว่าภายในเวลาสั้นแค่4 ปีก็คือเกาะนี้ได้พัฒนาขนาดนี้บ้านเมืองก็กลายเป็นเมืองที่พัฒนาใครจะไปรู้อีกหน่อยอาจจะเป็น smart city ก็ได้ค่ะเพราะเขาบอกนะคะว่าไม่ใช่เพียงแค่จะมีการสัมพันธ์นะคะทั้งเรื่องของวัฒนธรรมเท่านั้นนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆอินโดนีเซียกับจีนเนี่ยเขาก็มีการเชื่อมความสัมพันธ์กันมาตลอดระยะเวลายาวนานเลยทีเดียวค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ยังมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆก็เลยทำให้ประเทศอินโดนีเซียนะคะเขามีการพัฒนาที่มากขึ้นอีกด้วยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะสำหรับการพัฒนาระหว่างประเทศ2ประเทศในอาเซียนแล้วก็บวกใช่ค่ะ And with that said, it's time for a short break. On that note, we head back for more details in ASEAN hot issues, so don't go away. Welcome back to the program. Into the next section, hot issues of ASEAN Challenge. We go on to tell you about the headlines making the news around ASEAN and beyond. ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวนะคะข่าวสารของประเทศมาเลเซียกันค่ะก็จะมีเหตุการณ์หลากหลายเลยนะคะที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นนะคะทางด้านของมาเลเซียเขาได้มีการยกเลิกนะคะโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงรวมไปถึงค่ะเขายังมีการนะคะยึดเกี่ยวกับยาไอซ์ล็อตใหญ่เขาบอกว่า
ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลย That's right. So far, what's happening in Malaysia, especially with the new head of the leadership, Mahathir Mohamad had come out to cancel a long-anticipated project happening between Malaysia and Singapore. A high-speed rail link has now been cancelled. The rail link itself was supposed to link Kuala Lumpur with Singapore, but now it seems both countries are under discussions and in talks of how to actually backtrack on this high-speed rail link plan. But so far, the leaderships of both countries are actually in discussions talking to their southern neighbors about compensation that Malaysia has to pay for this expensive project that analysts have valued to be around $17 billion. But so far, various experts have calculated that Malaysia may have to pay around 500 million ringgit. That's around $125.5 million to be able to get out of this deal with Singapore. But so far, the Singapore government has not come out to comment immediately on any plans so far, and they haven't exactly responded to this cancellation just yet. But Mahathir is in right now review of various big projects happening in Malaysia. Mahathir, 92 years old right now, he just recently triumphed in a general election this month in Malaysia. He's actually made it a priority of his to cut the national debt. He's also pledged to view many of the big projects agreed to by his predecessor. He says that these projects are expensive, there are no financial benefits, and he believes some of the projects are unnecessary. So he says it's going to take time, but so far they are on the road to a lot of future cancellations as well. So the project itself was about to begin, and it was set to be complete by 2026. So it came as a surprise and unprecedented cancellation for many ASEAN countries as well. ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของมาเลเซียนะคะก็ได้มีการแถลงยกเลิกการทำข้อตกลงค่ะโครงสร้างรถไฟความเร็วสูงนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงกัวลาลัมเปอร์กับสิงคโปร์ค่ะซึ่งก็จะใช้เวลาเดินทางนะคะเพียง90นาทีเท่านั้นแล้วก็ได้บอกถึงเหตุผลนะคะว่าที่ทำไปเนี่ยแล้วก็ที่ยกเลิกไปเนี่ยก็คือไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยดร.มหาเทโมฮัมหมัดนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของมาเลเซียนะคะก็ได้ออกมาแถลงการค่ะว่าแผนการตามข้อตกลงโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูงที่มีการเชื่อมต่อกันนะคะระหว่างกรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียกับประเทศสิงคโปร์ที่มีระยะทางนะคะรวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่350กิโลเมตรซึ่งจะใช้เวลาค่ะเดินทางเพียงแค่90นาทีเท่านั้นและทางด้านของรัฐบาลมาเลเซียก็ขอยกเลิกการทำข้อตกลงดังกล่าวเพราะเห็นว่ารัฐบาลไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับทางฝ่ายมาเลเซียนั่นเองค่ะโดยข้อตกลงนี้นะคะลงนามกันไปเมื่อเดือนธันวาคมปี2559ว่าด้วยการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงให้เสร็จสิ้นค่ะภายในปีคริสตศตวรรษที่2026หรือพุทธศักราชนะคะ2569ก็ถือว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงเกินกว่า300กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ปัจจุบันค่ะหากเดินทางด้วยรถยนต์จากกรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะไปที่สิงคโปร์ก็จะใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะก็ยังได้กล่าวอีกค่ะว่ามาเลเซียนั้นอาจจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยในเรื่องของการยกเลิกโครงการนี้แต่จะหารือกันในรายละเอียดกับทางสิงคโปร์อีกครั้งหนึ่งนะคะพันธมิตรฝ่ายค้านนะคะก็ได้นำดร.มหาเทโมฮัมหมัดค่ะที่ชนะการเลือกตั้งทั่วไปในมาเลเซียเมื่อวันที่9พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าปิดฉากการบริหารราชการของรัฐบาลนะคะที่มีแต่เรื่องอื้อฉาวสมัยในยกรัฐมนตรีนาจิบราซักรวมไปถึงค่ะพรรครัฐบาลที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นการยกเลิกโครงการรถไฟความเร็วสูงที่ถือว่าเขาใช้ระยะเวลามาสักพักหนึ่งนะคะแต่ว่าช่วงนี้ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือว่าจะเป็นในเรื่องราวของเศรษฐกิจเขาก็เลยบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับแล้วก็อาจจะต้องจับตาดูประเทศมาเลเซียนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงโครงการอย่างอะไรอีกบ้างเพราะว่ามีผู้นำใหม่ก็จะมีโครงการใหม่อีกหลายอย่างเลยค่ะ Meanwhile, still in Malaysia, though, some more records here, some more surprises. A recent drug bust has made Malaysia's recent seizure a record drug bust of nearly 1.2 tons of methamphetamines recently. This has been the biggest drug bust in the history of Malaysia so far. The drugs that included in the seizure were about 1,187 kilograms of methamphetamine, 760 grams of heroin,
used for local consumption, they say. This comes from the Director General of the Malaysian Customs Office, Subramaniam Tholisi. He told a news conference recently about these details. The drug busts were very unique this time around. Oftentimes, various drug mules, they use different techniques in sneaking the drugs out of the country into the country. This time, the drugs were disguised as tea bags. So you see here lots of golden bags covered in foil, but actually you think they are tea, but inside it's actually the drugs. And outside there are logos of Versace, for example, and descriptions of the tea leaves as well on the outside. The preservation of how to keep the teas intact, but actually inside it's all drugs. So the items had been declared in transit as food, according to the customs. Now, because of that, the seizure has led to the capture of 6 people altogether, including 3 Myanmarese people, 3 Malaysian nationals as well. They were detained with trial impending as officials tried to trace the origins of the drugs as well. ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูที่เรื่องราวของมาเลเซียกันต่อเลยนะคะสำหรับค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะสำนักงานศุลกากรของมาเลเซียค่ะก็ได้มีการยึดยาไอซ์นะคะน้ำหนักรวมเกือบ 1.2 ตันค่ะซึ่งมูลค่าต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะเกือบ6 ล้านบาทแล้วก็ถือว่าเป็นยาเสพติดน้ำหนักมากที่สุดรวมไปถึงนะคะมูลค่าสูงสุดเท่าที่เคยมีแล้วก็เท่าที่ทางการมาเลเซียยึดได้ในประเทศนั่นเองค่ะโดยสำนักงานของศุลกากรแห่งชาติของมาเลเซียค่ะได้มีการแถลงผลยึดยาไอซ์นะคะน้ำหนักรวม 1,187 กิโลกรัมค่ะคุณผู้ชมคะคิดเป็นมูลค่ามากถึง71 ล้านริงกิตหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ576 ล้านบาทค่ะที่ได้มีการซุกซ่อนนะคะในรูปแบบของถุงชาแล้วก็ขนส่งมากับทางเรือบรรทุกสินค้านะคะจากเมืองย่างกุ้งมายังที่ท่าเรือกลางค่ะในรัฐโซโลโงนะคะทางตะวันตกตอนกลางของประเทศก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าสิ่งที่เขายึดได้เนี่ยคือเป็นสิ่งของจำนวนมากเลยทีเดียวแล้วก็มีรูปร่างนะคะที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจก็ตามนะคะเพราะว่ามาเป็นถุงชาค่ะแล้วที่เขาจับได้นะคะก็คือในวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นยาเสพติดนะคะน้ำหนักมากที่สุดและมูลค่าสูงที่สุดซึ่งรัฐบาลมาเลเซียสามารถยึดได้ในคราวเดียวกันนั่นเองค่ะขณะเดียวกันนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการจับกุมค่ะผู้ต้องสงสัยได้อีก6 คนเป็นชาวมาเลเซีย3 คนแล้วก็เป็นชาวเมียนมานะคะอีก3 คนโดยเบื้องต้นค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าพนักงานสอบสวนได้มีการตั้งสมมุติฐานว่าการขนส่งยาเสพติดในครั้งนี้อาจจะเป็นความพยายามค่ะระหว่างเครือข่ายยาเสพติดระหว่าง2 ประเทศเนื่องจากปลายทางของสินค้านะคะระบุเอาไว้ด้วยถึงที่อยู่ของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะในเขตชานกรุงกัวลาลัมเปอร์และนอกจากนี้นะคะก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังมีการยึดเฮโรอีนจำนวน1ค่ะรวมไปถึงบุหรี่อีก1 ล้านมวนจากผู้ต้องสงสัยกลุ่มนี้อีกด้วยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่ามาเลเซียถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายลงโทษผู้ค้าแล้วก็ผู้เสพยาเสพติดรุนแรงมากที่สุดในโลกแล้วก็ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าในปี 2560 ของสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNODC ระบุเอาไว้นะคะคุณผู้ชมว่ายาไอซ์กำลังเป็นยาเสพติดที่เป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดในปัจจุบันนี้เองค่ะก็ถือว่าเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะคะที่ทางด้านของมาเลเซียค่ะได้มีการจับกุมนะคะแล้วก็ยึดของกลางเอาไว้ก็ถือว่าเป็นยาไอซ์นะคะที่มีจำนวนมากเลยทีเดียวรวมไปถึงยังจับผู้ต้องสงสัยได้อีกด้วยใช่ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับประเทศอื่นๆในอาเซียนนะคะเพราะว่าเราก็มีเหตุการณ์แบบนี้ข้ามอาเซียนตลอดค่ะก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาวิธีการมากคาดไม่ถึงเลยนะคะเป็นถุงชาคือหลายๆครั้งนะคะเราจะสังเกตด้วยว่าถ้ามีข่าวไม่ใช่เพียงแค่อาเซียนเท่านั้นประเทศไทยของเราเนี่ยถ้าเราสังเกตจะมีการแอบซ่อนบางครั้งเนี่ยอยู่ในลูกอมก็มีนะคะหรือว่าในถุงในรองเท้าหรือว่าอะไรก็ได้ที่เขาสามารถที่จะขนกันได้แต่อันนี้ถือว่าเป็นการขนส่ง
สินค้านะคะทางเรือบรรทุกสินค้านี่ก็ถือว่าเข้าใจกล้ามากใช่ค่ะเป็นความสำเร็จของประเทศมาเลเซียค่ะ And still in Malaysia on a lighter note this time we head over to talk about some animals being born in the Zoo Negara of Malaysia. Some great news after a baby panda was born in January. She comes out for the first time to meet the public.She is the offspring of the couple Xing Xing and Liang Liang, who were released in China in 2014. Now, they gave birth to 2 cubs, and one is now ready to meet the public. Her name is actually not yet disclosed because the public will actually join in to vote to name this new baby panda, a female.Baby Panda, currently about 5 months old now, has come out to meet the public on restricted times. She comes out during specific hours that the zoo allows her. From Saturday onward, she'll meet the public perhaps twice a day toward the morning or in the afternoon time, maybe just once a day.She'll come out, greet the public. Nobody can touch her yet, of course, but she is herself staying in a special nursing room and resting and perhaps just gazing at the public while the public gazes back at her. When she's around 7 months old, not too long beyond wait, a couple more months, and she'll be actually able to go back and live with her parents, grow together as a family. But so far,The offspring that was born earlier, named Nuan Nuan, had actually come out and she's following her footsteps now. According to the zoo, the second baby panda is growing quite quickly compared to the first panda, Nuan Nuan. Now, they don't currently know the particular activities and her patterns of behavior. Nothing will be documented very clearly until 6 or 7 months in. Now, she moves very slowly.She sleeps most of the time, according to the doctors here, but the movement is quite slow. She's trying to grow and grasp and stabilize herself. Now, a lot of VIPs have come to visit her already, and one includes the Chinese ambassador to Malaysia. Bai Tian also came to pay a special visit to the newborn panda, commenting that she's a new envoy that symbolizes an important relationship between China and Malaysia. So you can imagine everyone's quite excited and eager to meet the newborn baby. Not just that, but also excited to learn the panda's name. So everyone is looking forward, anyone going to Malaysia, to visit Zoo Negara to visit the newborn.นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักนะคะของลูกหมีแพนด้าค่ะที่เกิดขึ้นนะคะในสวนสัตว์ของมาเลเซียที่มีอายุเพียง5เดือนนะคะตอนนี้ก็ได้ออกมาอวดโฉมครั้งแรกให้ประชาชนได้เข้าชมแล้วก็ได้ดูความน่ารักนะคะของเจ้าแพนด้าตัวนี้นั่นเองค่ะลูกหมีแพนด้าเพศเมียนะคะที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะอายุอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ5เดือนแล้วแต่เป็นลูกหมีแพนด้าตัวที่2แล้วนะคะของเลี้ยงเหลียงแล้วก็ซิงค่ะที่อยู่ในโครงการนะคะจัดยืมหมีแพนด้ามาแสดงที่สวนสัตว์มาเลเซียระยะเวลาก็นานมากเลยทีเดียวค่ะ10 ปีแล้วนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 2557 ค่ะส่วนลูกหมีแพนด้าตัวแรกนะคะเป็นเพศเมียเช่นกันชื่อว่านวลนวลค่ะเกิดเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2558 แต่ถูกส่งกลับไปที่จีนแล้วนะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งก็เป็นไปตามข้อตกลงค่ะกับทางรัฐบาลจีนว่าจะต้องมีการส่งคืนลูกหมีแพนด้าเมื่อมีอายุ2 ปีขึ้นไปนั่นเองนี่แหละค่ะก็คือภาพความน่ารักนะคะของลูกหมีแพนด้าที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาเองค่ะโดยกองทัพสื่อมวลชนค่ะก็ได้มีการเข้ามาทำข่าวปรากฏตัวครั้งแรกต่อสาธารณชนของลูกหมีแพนด้าเพศเมียตัวนี้นะคะที่อยู่ภายในกรงค่ะอาศัยแล้วก็จะมีการติดเครื่องปรับอากาศของสวนสัตว์แห่งชาติมาเลเซียแต่มองผ่านกระจกแก้วล้อมรอบนะคะโดยทางด้านของสัตวแพทย์ค่ะก็ได้มีการชี้แจงเหมือนกันนะคะว่าลูกแพนด้าตัวนี้มีน้ำหนักในขณะนี้ค่ะอยู่ที่9 กิโลกรัมแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมในวันเดียวกันนี้อีกด้วยนะคะก็คือเปิดให้ชมไปเลยคือจะไม่รอระยะเวลาแล้วหลายๆคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอนะคะว่าเมื่อไหร่เราจะได้เห็นลูกหมีแพนด้าตัวนี้ในที่สุดเราก็ได้ชมกันแล้วนะคะเจ้าหน้าที่สวนสัตว์แห่งชาติมาเลเซียก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่ามีแพนด้าตัวพ่อและตัวแม่ได้ทำลายสถิติโลกค่ะสำหรับการมีลูกตัวที่2ในเวลา4 ปีแ
ผ่านการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติแม้ทางสวนสัตว์นะคะจะต้องใช้งบประมาณจำนวนหลายแสนดอลลาร์สหรัฐในการสร้างกรงอาศัยก็จะต้องมีทั้งต้นไผ่นะคะเรียนแบบการอยู่อาศัยตามธรรมชาติหลังจากที่จีนยอมให้ยืมหมีแพนด้า2ตัวมาค่ะเพื่อที่จะฉลองครบรอบ40ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนกับมาเลเซียนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ทางด้านของผู้สื่อข่าวได้มารุมนะคะทำข่าวเกี่ยวกับการปรากฏตัวของลูกหมีแพนด้าตัวนี้แต่หลายๆคนเนี่ยก็กำลังรอชื่ออยู่เหมือนกันนะคะว่าเมื่อไรหมีแพนด้าตัวนี้จะมีชื่อใช่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ใครที่เห็นภาพนี้ก็จะอดยิ้มไม่ได้ในความน่ารักของน้องคนใหม่คนนี้ค่ะ เราก็เลยจะคอยจับตาดูนะคะว่าจะได้ชื่ออะไรนั่นน่ะสิคะเพราะว่าตอนนี้น่าจะมีการให้ส่งชื่อเข้ามาถ้าเป็นอย่างในประเทศไทยจะมีการให้ส่งรายชื่อเข้ามาว่าชื่อจะให้ตั้งเป็นชื่ออะไรดีนะคะกว่าจะได้ชื่อแต่ละชื่อนี้ถือว่ายากมากเลยทีเดียวอย่างที่คุณลูกปัดโรสลินได้บอกไปนะคะเราต้องมาคอยติดตามกันต่อไปว่าลูกหมีแพนด้าตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรและความหมายของเขาเป็นยังไงด้วยนะคะก็ต้องคอยติดตามกันค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็พอทราบข่าวเราก็จะคอยอัปเดตด้วยเช่นกันถูกต้องค่ะ Meanwhile we go from Malaysia over to Australia to talk about some interesting meetings between leaderships of Australia and Vietnam. Now the Australian Foreign Minister Julie Bishop has recently visited Hanoi in Vietnam earlier in the week to co-chair the first Australian-Vietnam diplomatic meeting so far.The meeting is an outcome of a new strategic partnership plan. It's a partnership between Australia and Vietnam that was signed by the Australian Prime Minister Malcolm Turnbull and Vietnamese Prime Minister Nguyen Xuan Phuc as well before, ahead of the ASEAN Australia Special Spectrum Summit in March of 2018. Now, earlier on before that, there was an interview given by the officials here in an interview with the Vietnam news agency ahead of the trip. Bishop had said that these high-level meetings will create a very important foundation for the growth of strong economic development, peace, also security and stability in the region, which is what ASEAN is focused on this year around. It's very important that cooperation in all the fields, as well as defense and security and law enforcement, including trade and investment, and various cooperation in various fields are strengthened as well. So Australia had joined in to co-finance the design and construction and framework of the Khao Lan Bridge already in the Mekong Delta.It'll help connect even more, around 18 million people within the regional markets, even drive economic growth. So a huge investment coming from Australia, totaling around $121 million. This is actually one of the country's biggest aid activities in Southeast Asia. So Australia is giving a lot of focus to the development of Vietnam. This is also a very important gesture, celebrating 45 years of diplomatic relations between both countries. So currently, the Vietnamese community is also a huge one in Australia as well, with one of the largest migrant communities totaling around 300,000 members in the Oceania country.ค่ะมาดูทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะเหงียนซวนฟุกค่ะได้มีการต้อนรับนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลียโซเลียบิชอปที่กำลังอยู่ระหว่างการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการค่ะเพื่อที่จะมากระชับความสัมพันธ์นะคะระหว่างเวียดนามกับออสเตรเลียเข้าสู่ส่วนลึกในหลายๆด้านนะคะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะเหงียนซวนฟุกค่ะก็ได้มีการชื่นชมนะคะผลการประชุมระหว่างรัฐมนตรีค่ะโซเลียบิชอปกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามฟาร์มบิงมิงนะคะพร้อมทั้งแสดงความประสงค์ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการปฏิบัติเนื้อหาของแถลงการร่วมกันเกี่ยวกับการสถาปนาความสัมพันธ์ในเชิงยุทธศาสตร์เนื่องในโอกาสการเยือนออสเตรเลียของนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนมีนาคมปี 2018 นะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ควรที่จะมีการผลักดันการพบปะในระดับประชาชนรวมไปถึงค่ะความร่วมมือทางด้านของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและก็การศึกษาฝึกอบรมในด้านต่างๆนะคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะนักศึกษาเวียดนามประมาณ 30,000 คนที่กำลังศึกษาในออสเตรเลียจะเป็นสะพานเชื่อมนะคะที่จะมีการช่วยการขยายความสัมพันธ์ทวีภาคีนะคะในการพัฒนาให้ก้าวหน้าแล้วก็เจริญยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลียนะคะโจลี่บิชอปได้มีการย้ำด้วยถึงบทบาทสำคัญของการผลักดันการปฏิบัติเนื้อหาของแถลงการร่วมกันเพื่อที่จะขยายความร่วมมือนะคะทวิภาคีให้เข้าสู่ส่วนลึกพร้อมทั้งยังมีการแสดงความยินดีค่ะที่นับวันมีสถานประกอบการแล้วก็นักลงทุนออสเตรเลียนะคะลงทุนในเวียดนามในหลากหลายด้านมากขึ้นตลอดจนค่ะแสดงความประสงค์ที่จะผลักดันนะคะความร่วมมือกับเวียดนามในด้านต่างๆรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆแล้วก็การมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่กำลังจะมีการพัฒนาขึ้นนั่นเองค่ะในก่อนหน้านั้นนะคะในการประชุมค่ะระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะก็คือออสเตรเลียค่ะก็คือโจลี่บิชอปกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามฟามบิงมิงนะคะผู้นำทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้มีการยืนยันถึงความสำคัญของการยกระดับค่ะความสัมพันธ์ขึ้นเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์เนื่องในโอกาสการเยือนออสเตรเลียของนายกรัฐมนตรีเวียดนามเหงียนส่วนฟุกพร้อมทั้งให้ความเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าจะประสานงานกันอย่างใกล้ชิดในการปฏิบัติเนื้อหาของแถลงการร่วมกันแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ตามที่มีการวางเป้าหมายเอาไว้นะคะในแผนปฏิบัติการระยะปี 2016 ค่ะไปจนถึง 2019 ประสานงานแล้วก็มีการสนับสนุนกันในฟอรัมระดับภูมิภาคแล้วก็โลกด้วยโดยเฉพาะในสหประชาชาติอาเซียนแล้วก็เอเปกนั่นเองค่ะก็นับว่าเป็นการน่ายินดีนะคะระหว่างประเทศออสเตรเลียกับเวียดนามนั่นเองก็ออสเตรเลียก็จะมีการเดินทางทั่วอาเซียนเช่นกันแล้วก็ประสานพันธมิตรกับชาวอาเซียนต่อไป So we'll keep you posted on more developments coming from various ASEAN summit meetings and ASEAN members and beyond. For now, we take a short break, but when we come back, more coming up in ASEAN calendar. Stay with us. Welcome back. You're watching ASEAN Challenge. Into the next program, we have a lineup of calendar events for you to mark your dates with in ASEAN calendar. ค่ะแล้วก็อาเซียนคาเลนดาร์ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับวันสิ่งแวดล้อมโลกรวมไปถึงนะคะวันมหาสมุทรโลกรายละเอียดของทั้ง2เรื่องนะคะจะน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ June 5th, World Environment Day. World Environment Day is also known as Environment Day, Eco Day, or short form WED. It's been one of the great annual events for years, which is being celebrated worldwide by people aiming to protect the unique and life-nurturing nature on every 5th of June. World Environment Day 2018 will be celebrated by people across the world. So what's special on World Environment Day? According to media, World Environment Day focuses on different themes on the environmental issues each year. In 2016, the theme had been Fight Against Illegal Trade in Wildlife for Life. This year, in 2018, the focus is going to be on beating plastic pollution as well. So each year, there's a special theme. The most important purpose of the celebrations each year is to take strong actions to restrict various environmental problems, putting the biodiversity of the planet in danger. World Environment Day history. World Environment Day has started celebrations as an annual event every 5th of June. They've started since 1973 to raise global awareness about the importance of healthy and green environments in the lives of humans, to solve environmental issues by implementing some positive environmental actions, as well as making aware common public awareness worldwide that everyone is responsible for saving the environment. Not just one person, not just the government or organizations. World Environment Day was first established every year by running some effective campaigns by the UN General Assembly
and UN Environmental Program. The conferences began on human environment from the 5th to 16th of June at the UN in 1972. It was first celebrated in 1973 with a special theme called Only One Earth. Then on since 1974, the celebration campaign of the World Environment Day had been hosted in different cities around the world. The big annual celebration, started by the United Nations General Assembly, to engage millions of people from around the world, to draw attention as well to political and health organizations for them to implement some effective actions, are all joined in from various cooperative efforts. Why World Environment Day is celebrated? World Environment Day's annual celebration campaign began to address the huge environmental issues like waste and loss of food, deforestation, as well as increasing global climate change and many other issues. Every year, celebrations are planned according to particular themes and slogans of the year to bring out effective campaigns all throughout the world. It's celebrated to successfully join in and get carbon neutrality, focusing on the forest management of the world, greenhouse reduction, and promotion of biofuel production by planting on deforested or degraded lands. They also want to promote the use of hydropower to enhance electric production and encourage the common public to use water heaters as well as other energy production methods through solar sources. They want to promote development of new drainage systems and promotion of protecting coral reefs and mangroves and restoring them to get and help prevent flood and erosions through other ways of environmental preservation. Some objectives of the World Environment Day campaigns are mentioned as follows. It celebrates and creates awareness among the public about environmental issues. The goal is to encourage the public from various parts of society and communities to join in and actively participate in celebrations and become active agents in developing environmental safety measures. They want to let people know that the communities are very essential in inhibiting negative changes toward environmental degradation. The aim is also to encourage people to make nearby surroundings safe and clean in order to enjoy safer and a more prosperous future. World Environment Day activities. Various activities are planned to celebrate this event in various countries around the world to encourage the global population to join in the celebrations. Various new channels take part actively in celebrations to cover news and help distribute messages about these awareness policies. News publications and campaigning help to bring about effective and positive changes toward the environment to solve various issues. Some of the national and international level activities include street rallies, tree planting, garbage recycling, as well as cleanup in surrounding areas, along with parades and many other activities to draw people's attention towards a wide range of environmental issues and bring about a difference. People of all age groups are actively joining in those celebrations to save their planet. A gift from nature. Also, modern-day youths hugely take part in celebrations through many activities, such as cleanup campaigns, art exhibitions. They also go out to motivate people to plant trees, engage in dance activities, and recycle garbage, including film festivals, joining in on community events, essay writing, coupled with poster competitions, social media campaigns, and much more. Many more awareness campaigns have also been run at schools, colleges, and other educational institutions to motivate students to environmental safety. The celebrations take place at both national and international levels all around the world to really alert the audience and public to the real causes of environmental damage, as well as let them know what steps could be taken to solve environmental issues. World Oceans Day. John F. Kennedy once said, "We are all tied to the ocean, and when we go back to the sea, whether it's to sail or to watch, we are going back from whence we came." 66% of the world is covered in a blanket of rich, vibrant hue. From its depths once came all life of the earth,
and it continues to house an immense amount of life. This blanket is the world's oceans, and they serve as one of the most popular vacation spots in the world and play a vital role in the economy of countries all over the world. Across the briny deep, massive amounts of cargo cross each year, and it still serves as a primary thoroughfare for trade. World Oceans Day celebrates the ocean and the important role it plays in our lives. History of World Oceans Day. In 2008, the UN gathered and uniformly created World Oceans Day. First proposed in 1992 in Rio de Janeiro during the Earth Summit. The ocean has been an incredibly important part of human history, and the holiday was established with the intent of celebrating our connection to the sea and raise awareness about the various dangers it faces. There are nearly 200,000 identified species living in the ocean, but the number of actual species that reside there is likely in the millions. Even with that being the case, there are still problems with overfishing, and the subsidies that are given for fishing in countries all around the world are causing depletion of the game species. This has led to efforts to restore the fishing industry that's currently being undermined, and the industry bringing in $50 billion a year less. This is just one of the many factors that should have us all celebrating World Oceans Day and raising awareness about all the issues our big blues face. How to celebrate Oceans Day. Start it off by a visit to your nearest ocean and restore your own personal connection to the sea. Bring your family, and while you're at it, bring information about the ocean and what people really need to know about it to make visiting it a joy for years to come. You may also consider organizing a fundraiser to aid preservation and restoration efforts at your local beach. After all, with all the plastic waste coming off our beaches thanks to the careless beachgoers, our ocean is awash with litter.เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับ2วันสำคัญนะคะที่หลายๆคนนะคะก็มีความรู้แล้วก็อยากจะให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะนั่นก็คือในวันสิ่งแวดล้อมโลกนั่นเองก็จะจัดขึ้นนะคะในวันที่5มิถุนายนของทุกปีนั่นเองนะคะแล้วในปีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าทางด้านขององค์การสหประชาชาตินะคะเขาก็ได้มีการตั้งคำขวัญขึ้นมาด้วยนะคะว่าไงคะนั่นก็คือ connecting people to nature I am with nature นั่นเองคำขวัญที่ดีมากๆค่ะทิ้งท้ายไว้รวมไปถึงนะคะในวันที่8มิถุนายนของทุกปีเช่นกันค่ะก็ถือว่าเป็นวันมหาสมุทรโลกก็การจัดงานในครั้งนี้นะคะก็คือต้องการที่จะเฉลิมฉลองแล้วก็ให้ประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่ในทั่วทุกประเทศหรือว่าทั่วโลกเนี่ยได้มีการตระหนักถึงนะคะมหาสมุทรที่ถือว่าเป็นมหาสมุทรในการทำมาหากินอะไรแบบนี้นะคะมีจิตใจที่จะรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดีๆเหล่านี้ให้คงอยู่ตลอดไปนั่นเองค่ะค่ะก็เป็นข้อสรุปที่ดีมากๆของ ASEAN Calendar อาทิตย์นี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็เข้าสู่เบรกช่วงหนึ่ง More information after the break we have ASEAN interview up ahead stay tuned Welcome back from the break. Up next, we have ASEAN interview where we tell you about two Myanmar journalists who have contributed greatly to the society with their important reporting and their monumental reporting. They've been given a PEN America Barbie Freedom to Write Award of 2018.
ค่ะในช่วงของอาเซียนอินเทอร์วิวนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูนะคะเรื่องราวของครอบครัวค่ะของผู้สื่อข่าว2คนนะคะที่เป็นชาวเมียนมาซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะคะแต่ว่าครอบครัวของเขาก็ได้เดินทางค่ะมารับรางวัลนะคะนั่นก็คือ Pen America 2018 Barbie Freedom to Life Award แทนพวกเขาทั้ง2คนนั่นเองนะคะก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าทางด้านของวาโลนค่ะที่มีอายุ32ปีนะคะรวมไปถึงค่ะซอโซอูนะคะอายุ 28 ปีค่ะก็ถูกคุมขังนะคะในพม่าตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมค่ะแล้วก็มีการถูกกล่าวหานะคะว่าละเมิดกฎหมายความลับทางการในยุคของอาณานิคมของประเทศค่ะก็ได้รับโทษนะคะสูงสุดไปก็คือ14ปีค่ะและขณะที่พวกเขานะคะถูกคุมขังอยู่นั้นพวกเขาค่ะก็ได้มีการดำเนินการสืบสวนการสังหารชายมุสลิมนะคะชาวโรฮิงญาค่ะจำนวน10คนในหมู่บ้านในรัฐยะไข่ของพม่าและการสังหารที่เกิดขึ้นนั้นนะคะก็เกิดระหว่างการปราบปรามกองทัพที่องค์การสหประชาชาติกล่าวเอาไว้นะคะว่าทำให้ผู้คนนั้นเกือบ 700,000 คนค่ะต้องหนีไปยังประเทศบังคลาเทศนั่นเองใช่ค่ะรายละเอียดจะมีอย่างไรบ้างไปติดตามกันค่ะ Reuters journalists Walon and Cha So-u, currently detained in Myanmar, were honored Tuesday with the Pan America 2018 Barbie Freedom to Write Award. Walon, 32, and Cha So-u, 28, have been detained in Myanmar since December 12th and are accused of violating the country's colonial-era Official Secrets Act, which carries a maximum penalty of 14 years in prison. At the time of their arrest, they had been working on an investigation into the killing of 10 Rohingya Muslim men and boys in a village in Myanmar's Rakhine state. The killings took place during an army crackdown that the United Nations agencies say sent nearly 700,000 people fleeing to Bangladesh. Walon and Cha So-u's family accepted the award on their behalf. We are very sorry for what he didn't do. He was in the prison. Actually, he didn't do anything wrong, but he was in prison. That's very sad for me. I'm also very proud for him because he's doing for his belief and everybody is supporting from around the world. မျိုးပေါ့နော်ကိုကတော့အဲ့မျိုးအမှန်တရားဆိုတာတနေ့ကျတော့ပေါ်လာမှာပဲအဲ့မျိုးသူကအဲ့လိုမျိုးသူ့ကိုတက်တက်လှုပ်ကျင်တာပဲအဲ့လိုမျိုးထင်တယ်ပေါ့နော်သူ့ကိုတက်တက်လှုပ်ကျင်တာဒါအဲ့လိုမျိုးသူတို့အဲ့လိုမျိုးတရားရုံးမှာလဲသူတို့ပြောတာနဲ့သူပြောမျိုးတရားလိုဖက်ကတက်တေပြောတာနဲ့သူတို့ပြောတာနဲ့မတူဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူတို့အဲ့လိုမျိုးတက်တက်လှုပ်ကျင်တာပဲထင်တယ် The reporters have told relatives they were arrested almost immediately after being handed some rolled-up papers at a restaurant in northern Yangon by 2 policemen they had not met before, having been invited to meet the officers for dinner. The Pen Barbie Freedom to Write Award recognizes imprisoned writers targeted for exercising freedom of speech. Since 1918, 38 out of 42 jailed writers who received the award have been released, due in part to the global awareness the award brings. And that was ASEAN Interview for this week, and that wraps up ASEAN Challenge. Thanks for tuning in. We'll see you again very soon next week. สำหรับรายการ ASEAN Challenge วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เรา2คนรวมไปถึงทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ